Levu na gone yalewa, veikidavaki vei kemuni na noda gauna vakarautaki na Ouch Palagi Show. Donu vinaka. Ena mataka ni Siga Lotulevu. Ena veitokoni vinaka na Zero Bites. Quality products of Punjas Biscuit. Ia. Vuka, vuka, vuka yani. Yadra vinaka Demesi, yadra vinaka Mika. Yeah, good morning to you and everybody who are joining today. It's a Thursday, it's a last week for the kids. Okay. For the students out there, it's a completed academic year. All right. Wait. Thank you for your love. Your English is getting better, my bro. Yeah, yeah, yeah. Reading book a lot. And also to the student, to the teachers, to the parents and guardian, all right, for well support the student. Okay. For the academic year, it's gone. All right. 2024. Yeah. Yeah. It's about to gone. Oh, right, right. It's about to drown. Right, right, right. It's about to erode. Can you just ask 2024 to come back? Come back. No, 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 no. It's over. It's over. So 2025, it's a challenge year. Okay. It's a new year. If some of the things that we have been done, we never complete. Yeah. As for our aim, make sure, please complete for the 2025 to be secure and to be a promoter. True sap, true sap, true sap, my bro. Vinaka, keitou veikidavaki tiko vei kemuni na luve i Viti mai na veiyasai vuravura ena vuku ni qaravi tavi. True. Na vanua vakaitavi mai ra o Amerika, Australia, New Zealand, donu vinaka. Atu Kuka, na Wasa Pasifika, yeah, mai Bolatagane, mai Central Africa. Right. So beka na vakarorogo tu mai na matanitu levu o India. Say it out, say it out. Mai Bangkok ena mataka nikua, mai Vietnam. Bula vinaka. Sa yadra vinaka ena mataka nikua. Vei kemuni na wekada mai na yasayasa vaka-Ra. Ni yadra, ni mata vinaka. Na vakabula tiko yani vei Meli Nayacalevu, blessed Thursday, sema sara tiko mai na vanua levu Australia. Ia. Vata vei Mac Rabeta, vata kei na Rabeta family. Ia. Mai Boto UK. Boto UK. Dua na tauni lailai tiko i kea, kila tiko mai ka. Eratou tiko kina na vuvale qo na Rabeta family. Io. Vinaka vakalevu na dau sema tu mai. Na veisiga taucoko sara. Okay, thank you. To Sweet Jamaica, na Pana Tajim, Bianca and Tinai Bianca, not forgetting Rosie and Papa Lailai. Bula vinaka. Io. Bula vinaka na veiqaravi. Io. Ena siga nikua. Right. And not forgetting, io, in Vuo Labasa. Okay, right. Vuo, right. Tasemi. Io. And Nasena, not forgetting Lawa and Tukana. Yadra. Right. Thank you very much for joining this morning, all the kids and the people from Vuo all over and abroad. Right. Yeah, thank you. We love you all. A big bula vinaka to Sera Yabaki Dilea Nagia. Yadra. Tuning all the way from Nawaka in Nadi. Yeah. Yadra vinaka, yadra vinaka, Kevin, Kevin Valu, bula vinaka vata kei Bill Laisenia. Qori. A very good morning to you. O cei me rabe? O cei me rabe, Bill Laisenia? Toka vakaoti, qai rabe la o kemuni, e? Kini Timakola. Right. Okay, julum, thank you so much for tuning in. Vakabula tale tu ga vei kemuni na draiva. Io. Vakabula tale na draiva ni basi ni Nadawa, Nawanawa, Nepani. Yadra vinaka. Rogo Tamadralevu Volad, vinaka vakalevu sara. Io. Rogo tiko na vuku ni veiqaravi ena mataka nikua. From Navatuiyaba in Rewa to Tavale Iso and Adi Tuidravu to Baleilagi. Right. Not forgetting George William Pickering, the squad and the system from Lautoka. Right. And also to take this time to say good morning to Simone Ramusalu. Okay. Io, yadra vinaka. Kesta Atu Tavuki, vei Nimomo, io, Nemsi Prasad, bula vinaka from Frankfurt, Germany. Io. Caka tu ga qo na buli roti. O, na navu. JP ga qo Frankfurt, Germany. Right. Nemsi Prasad and the Malanga from Taveuni. Io. And not forgetting Eloni Tui. Io. The Taviraki squad, Firoz Khan. Yadra vinaka se? Ia. Vata vei Mitun, good morning to Mitun in Savusavu. Mitun. The Black Gas Taxi. Ha. Vakabula tiko yani vei Mitun ena mataka vinaka nikua. Io. Vata tale ga kina. Turani, Turani Maniava is joining. E, Turani, e, bula vinaka. Veilawa Doso, o Tua. Veilawa Doso, vinaka vakalevu sara na sarasara tiko mai. Ena mataka vinaka ni vakacabe siga edai. Vinaka, na italanoa mataka nikua, me kerei mada ga o Demesi me talanoataka na nona gade cake o Tevita Vakalalabure. Okay. Io. Gade ni? You know, go. As people, the relationship, na noda veiwekani era kauta tu na marama, o ira na yalewa. Io. Our relationship is blowing away by the women. Oh, okay. If you have a family, right, please, one day you'll be connect your family to other parts of Fiji. Right, dina. Other part of the earth. Allow the girls from Bua to get married in Tailevu. Tailevu people, make sure. Yeah. It's not like that. And now when they kina ka kece, you too come to our place. We have the dog. Don't come the dog. So these people was there. Yeah. Okay. So one of the sister for nona lewe ni vuvale o Tex Vakalalabure. Yeah. Alright. We heard the name of Tevita Vakalalabure. There's only two things comes in our mind. Yeah. One is ching ling ling, ching ling ling ling. Yeah. Lagasere. Right. And another one is a boxing. Right, donu, io. Boxing is his favorite sport. Sports. Yeah, yeah. So, this fella, one of the family member from his village, married to Nakavika in Namosi. Io. Oi! Nakavika Namosi. Dou bula vinaka tamai Lidia. Bula vinaka tamai Wase. Io. Dou bula vinaka tamai Beni. Io. Bula vinaka kemudou na tavale dou sema tu mai kina mataka nikua. Right. So this one wants to go to Nakavika to visit. Who's? Tex Vakalalabure. Oi, oi, oi. Tex Vakalalabure wants to visit the family from Nakavika because the sister married to the village. All right. So one day he going up. Yeah. When he going up, yeah. Everybody in the Fiji, they heard the story. Yeah. Tevita Lalabure. This is Tevita Vakalalabure. Yeah. On the paper, on the TV, heard on the radio. This fella is a well-known fella because the star on his face. Yeah, yeah. Okay, okay. Dua na kalokalo e tatuitaki tu e matana. When they see him, oh, he's kalokalo mai na tuicake. A tuicake qori na ka petelema. Yeah. So when they see the star, oh, this is him, Tevita Vakalalabure. Right, right. So, like, the first 3 days of his thing, the ancestors, ko ira na qase. Io. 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 Ko ira na qase loma ni koro. Io. Ko ira na qase, the oldies in the village. Io. They begging Vakalalabure. Io. Please. Yeah. Can you please give your time and share some of the technique to the boys? Yeah. The amateur. Singing. Like for self-defense. Yeah, yeah, yeah. For the amateur, because one day, there's some people will come. Yeah. Someday, they'll go to town. Yeah. For self-defense, so they know some technique of boxing. Right, right, right. So this one was going. Yeah. Defense lawyer. Defense lawyer qori na veilewai. So from there, from there, Tevita Vakalalabure was said, "Okay, don't worry. Yeah. We have to pay something." No. Yeah. Don't have to pay something. I will give you. Yeah. Because you need. It's a need that I will give. It's not a want. Yeah, it's not a want. Yeah. This is a need. Okay, come. Qai dua na coka tiko mai cake. Dua na coka tiko mai dua tale na koro. Yeah, yeah. Mai, io, Obil. Yeah. Obil. Obil. Io. From one village in Namosi. Na, io, Waivaka. Saliadrau. O, Saliadrau. Io. From Saliadrau. Dou bula vinaka mai Saliadrau. Au vakabauta ni levu era na vakarorogo tu mai qo loma ni keria. Right. Dou bula vinaka. Qo na italanoa makawa. Io. Io. Lako na italanoa, era sa kila. Io, io, io. Dou waraki koya vana makete. Io. Otia, otia. So from there, Tevita Vakalalabure was in the, and another name, Bill. Yeah, Bill. Bill, he, o koya na nona gauna. Yeah. Nobody touch him. Yeah. Oh, okay. Sega ni dua rawati koya rawa. Mai na koro. Mai Saliadrau. Yeah. Yeah. He, whenever he stood, right. Yeah. He stand. Everybody fall. He stand. Everybody fall. Whenever he stood, he stand. Yeah, yeah. Sega ni dua rawati koya, vanua cava ga via moqe kina e moqe. Yeah, yeah. Yeah, because he got the body, yeah, he got the heart, yeah, he got the feet, yeah, and everything. Yeah. In everyday life. Right, right. He come to town. So, yeah, he's the only one. He, right, don't know anyone else. Yeah. In the Namosi. Right. Yeah. He's the only one. He's the only, ko kilai koya ga. Okay, okay, yeah, okay, okay. So who is Tevita Vakalalabure? He asked the boys. Yeah, I don't know. Leave, leave. Oh. Sa ra rogo vaka na itukutuku, the message already, yeah, yeah, spread. Already spread in Namosi, in the tikina, the district of one Koroilova. Right, yeah, right, yeah, right, right. That the youth from Namosi, they, yeah, learn how to amateur. Yeah, yeah. So they jao. They jao. They jao. When they was there, he was like this. Leave. Yeah. One day I will challenge. Challenge. Leave koya. Ni qai raica. Qori dau cakacaka ga mai na ring. He maintain this in the ring, not in here. No, no, in the street. Yeah. No, no. So one day, the church itself was preparing for one occasion. Okay. Yeah. Na dua na soqo was happening in Saliadrau. Yeah. Oi! So the people from there will go, that district and the village, yeah, they meet in Saliadrau, oh, yeah, for the soli. Right, right. They went all there. Yeah. So when they went, they heard the story. Tevita Vakalalabure too will come. Be like this. No, I don't want any youth, any boy, any man, right, to leave the home. Right. Yeah. To leave the house. Right. Yeah. To leave the village. Right. For the farming. No. Right, right, right. Please stay over. Right. Yeah. Stay over and witness. Witness. Yeah. Right. The champion, yeah, the star of the ring, yeah, right, will pass away. Na dodo i ke. Oh, yeah. Yeah. We'll see the star of the village. Yeah. Yeah. Ke dau cakacakava mai na yasana 13. Yeah. Kua ni cakava na ka 14 ni yasana qo na mosi. Kua. Yeah, kua na bukebuke. Yeah, yeah, yeah. Right. Dou maroga tu ga. Yeah. Yeah. Sa, then after that, yeah, they coming. Leave. Io. Leave what? One carrier from Nakavika coming up. Io. Coming up to Saliadrau. Oso tu na hall. Oso, tavutu, cei me lako. Io. Because they already had the word from Bill's mouth. Io. Right. Ni. And they know Bill, eh? And they know Bill, Bill, oh, Bill is a very tough man. Io. Ni butuka mada ga na tautuba me lai na co, kena bi. Io, io, io. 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 So, vatu e dromu. Oh. Na vatu e dromu. A waqa. Io, io, so from there, io, the fella saying, "Don't go, don't go." Io. Sa sobu sara mai dua na carrier, the carrier arrive in the village of Saliadrau. Io. When the carrier arrive, io, io, Bill was like this. Oh, one boy, one boy, one youth like this. Oh, they're coming, Nakavika, Nakavika. Io, io. So, sa ra qai vosa vei, qori mai, qori mai, qori mai. Ratou sobu mai Nakavika. Io. Coming, coming, on the facing like this. Io. Here, welcome. Nobody, nobody. Don't go anywhere else. Io. He was taking the yaqona, yaca tiko o koya, yaca na vatu. Io. Yaca na vatu, ira dua yaca na yaqona. Io. Yaca na vatu. Yaca na vatu. Okay. English, yaca. English. They. Yaca ni. Yeah. Io. The grog. Io. Io, io, io. So from there, one boy, that's him, that's him. Io. Tevita Vakalalabure. Right. O Bill rai tu ga i liu. Io. Rai tu ga vaqo i liu, sega ni raici na veika sa tu mai muri. Io, io. A rai vaqo o Bill. Tamata kece sa rai vei Bill. Bill. Io. Rai vei Te. Laiva, qo na sota qo. Io, sota qo. Kuvu na, kuvu na, kuvu na soso. Kuvu na soso qo. Kuvu na vatu qo. Kuvu na vatu, kece. Io. O keitou ia kua na vatu. Sa vakarau tu. Laiva, biu vinaka na isele. Io. Lako dua vita. Kua. No one side. Io. Leave him. Io. Sa rai vaqo o Bill. Io. Bill look at the back. Io. Sa raici Te Vakalalabure. Se donumaka sara ga na tu donu tu kina. Io. Io, io, io. Qo sa qai vica mai na knockout qo Te. Io, io, io. A lako mai vaqo, trim vinaka tu na yaqona. Look up. Io, look down. Look down. Io. A raica na yaqona. Io, io. A raica na kena ka levu o Bill, sega. Io. A kila o Bill, au na leqa i ke. Io. A vaga qo ko se bera tiko vei ratou. Se bera veivacu. Io. A vaga o Bill vei ratou na boys. Boys ni Lose. A boys ni Lose. Io. Io. A ratou waraka tu na gone me yaco dua na ka. Io, io. A se bera ga o Bill vei ratou na gang Lose. English. Io. Bill look at the back. Io. And look at them. Io. He saw the Io. Tears. Not the tears. A vaga qo Bill. Io. Io. Arai. Io. Ragone. Io. Tamata ka qoi. Io, tamata vinaka, tamata ka qoi. Tamata ka qoi, tamata vinaka. Gone, turaga, gone manako na tamata ka qoi. Io, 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 io. Tamata na kana soro na vakabuturaki. O Bill a raica o koya a sega ni na size. A sega ni na na kila. Io. E au se au kevaka au na tara ka qo na leqa, sega ni bera ga o Bill. Io. Oh. Io. Good boy. Io. Good boy. Good boy. Io, io, io. Up on top. Io. Very fit. Io. Coming down below. Io. Muscle. Io. Oh. Io. This one. Io. Io. Need one small buturaki. A raica o koya tamata vinaka, e fiti, ka kece na kila. A kila o koya sega duadua, sega, vuqa o koya vei ratou na boys. Ragone, tamata ka qoi tamata naka. Tamata naka vakabuturaki. A ratou waraki iko tiko mai Seledrau. Dou bula vinaka mai Seledrau, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara veisemati voli mai. Isa, sa mai vakacegu na turaga qo. Io. O Bilesenia. Bilesenia qori na Dolagasere. Isa. Dou bula vinaka. Sobo. John Nagiri, bula vinaka. Small buturaki, vinaka vakalevu sara Livi Ralulu, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni taki ni dredre ni marautaka tu na Ouch Palagi Show, me vaka ga na kena ivakarau na veimataka, meda dau, eda veidredrevaki mada. Dau vinaka, ia. So, e duidui na draki ni bula eda lako curuma tu, vakabauta ni o na dredre. Biuta dua na smile, me rawa ni na kauta tani vei iko na lomaocaoca. Dau vinaka. Api Babi tu bula Retua. Keci Tako, yadra vinaka. O, Tako. Meli Nacalevu, vakanuinui vinaka tu yani turaga na Iti ena vuku ni qaravi tavi mai na yasa ni vuravura qo. Io. Right. E au Mika Qalo bula. E qo de me sikakaya. Like, like, share taka, love taka. Qai sarava. Na vakalevu sara Pu.